Omosie bw'eward ya Bogusero, Omosike Vincent Abuga abere kagwesokia na kogenderera koganeria aborokigwa baria bachaka amatemu abo amanene a KPSEA korwa ase chinsemo ao ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Nigo Omosike Abuga abere gagoteba buna nere buya aborokigwa aba iga koegwa chingaki chinyororo na oborendi kobekwa buna enchera emo y'okoba ng'a babere bagokora amatemu abo ase enchera y'ekeene na obwasio. Nimanyete abana mbagenderete gokora amatemo, abana ba form fours na grade 6 ngochaka bare. Rituko erio chingaki echi iga mbaganirie amaya, mono especially abana ba grade 6 kobagochaka amatemo, nimanye ng'a ng'a this is a new curriculum, bono ntagete gosaba ng'a Nyasae abakonye kobagochaka amatemo abo, abatang'ane, erinde I want to wish abana ba Gusii bonsi ng'a. Korwa ase chigochia gosoka etoke ng'a at least bonsi baetete. Ng'a nataka ko request abanayouth baito ntobwate chi eofa ntotagete ko recruit abana mia moja abo bagochaka gosoa chi trainings gochakera January ase chi vocational training centers chiaito. Obusere tobwate chi vocational training centers ibere, eyio ere Raganga Vocational Training Centre na Nyamondo. I wish nare gosaba ng'a abana youth bonsi pi baguse, ebe gwaigete standard eight ogatigera ebe gwaigete form four, grade kiao ngiakoine kogenda gochia ecollege na university, onkogosaba ng'a orete erieta riao ase ofisi yomo yane iga iga yomo MCA, erinde oregeste. Otogokora recruitment otoke kwabera among the 100 beneficiaries baria bagocha gokonyeka from January. Right omwanche omorwegeraria oroboti.